enine kesitte yavrunun şeyini ölçebiliriz. Göğüs çapını, abdomen çapını ölçebiliriz. Bunlara göre rakamlar ve yaşlar belirlenebiliyor. Yine ense köküyle kuyruk arasındaki mesafelere göre yaşlar belirleniyor ama genel anlamda da genel görüntü olarak işte yavrunun genel büyüklüğü, işte iskeletinin oluşması gibi bulgulara göre de bir tahmin yürütmek mümkün. Burada da ben çok kesin rakamlar vermekten kaçınmanızı tavsiye ederim. Yani ne yazık